Przystań Puszczykowo. Jedno z 80 kilku miejsc, które zgłosiliście z akcji sprzątania brzegu Warty od źródeł do ujścia. Będą tu aż 3 sztaby. Wolontariat Wielkopolskiego Parku Narodowego będzie sprzątał przy granicy Parku Narodowego, widocznej tutaj przy dole. Supernowa na subach, deskach z wiosłem zorganizuje z przyjaciółmi, do których można dołączyć, spływ do samego Poznania, który widać tam w dali. I będą zbierać śmieci pozostawione na brzegach w takich trudno dostępnych miejscach. I dołączy do nich ośrodek ZHP Skomornik, który będzie sprzątał tutaj widoczne łęgi po lewej stronie. O samym Puszczykowie można mówić bardzo długo. Pierwsze zapisy tego miasta powstały w 1387 roku, ale już w 1974 istnieje bardzo, bardzo bogate Muzeum Przyrodnicze Arkadiego Fiedlera, który jako jeden z pierwszych Polaków pokazał nam cudowny świat przyrody. Wiele gatunków roślin czy zwierząt, które kręcił, już są na wygnięciu, ale Warta dalej płynie. I płynęła tutaj prędzej niż Puszczykowo. Dlatego zapraszam do akcji, żeby ona była czysta.